I shvatio sam i posle neka vremena da bio sam samopouzdan u bosanski, ali skontao sam da je određen procenat je bilo falš, je bilo fake samopouzdanje, pošto sam pretpostavljao da znam šta neki stvari znače, a ja ne znam. Naprimjer, daću primjer, bili smo u jednom dijeljenju, čekamo naš doktor i ja sam drug i drugarica, kolege, i ja pjevam jedna pjesma od Parni Valjak. I kako ide? Pljuga na pljugu, jednu na drugu. Tako, se znate. I kažem, vidi kako je lijep tekst. Mislim, kako su ovo skontali. Pljugu na pljugu. I jednu na drugu, mislim, baš poetic, I oni, moji kolege gledaju, molim? Pa znaš, imam pljugu na pljugu, kao, i, handshake. Kaže, znaš šta znači pljuga? Kažem, jes, kad neko pljuge, znaš. Kaže, ne, kaže, to pljuniti, ne, pljuga je cigareta. Eto, to je sam znao. Bilo je jedna drugi stvari, vozio sa prijateljima, vozimo ka Boračko i bilo je isto od Parni Valjak. I pjevam znaš, i sada majmuna pita gdje je utja. Ja pjevam, i sada majmuna pita. Onda svi počeli smijeti. Kažem, prijatelji, molim vas, mislim, ja znam da ne pjevam toliko dobro, ali nemojte mi toliko povriježiti. Znate, mislim, moj auto, ne možete toliko mi povriježiti tako. Kaže, šta si rekao? Kažem, pjevam, šta si pjevao? Kada mi sada majmuna, ne znam šta je radio ovaj čovjek, majmuna, povrijedi nju, ne znam. Kaže, ale, ovo je mahmurna. I onda sam naučio taj riječ, mahmura. Mislim da ima korijen arapski, pošto mi kažemo mahmur, kad je neko hangover, znaš, kad popio previše, ne znam. Bilo je još jedno, mislim, vozim sa jednom drugaricom i pored nas dvije auto, idu prebrzo i kaže ona, pa vidi se trkaju. I dobro, možda je bolje da ne kažem što sam mislio na tome, ali eto, skontali ste kako sam imao to fake samopouzdanje. Sada kad čujem neke riječi, moram se pitati je li to stvarno to što znači ili ja pretpostavljam da ono što znači. Eto.